Wena uthi uwo-run ispaza shop, ubiza umfana wakho ukuthi makeze. Siranwa yini? Bengizomtshela ngoba Uyangazi, uyangazi. No, just that mina bengingafiki, bengizobe ayi ni wrong. Kanjani ispaza shop? Kanjani kanjani ningasebenzi? Hayi, Hayi, umama kanaqiniso ke, and ngimthembe kanjani nangena la was convinced ukuthi hayi. Sinokuthula, uyazi, ayithi. But benimfihlelana. Nokuthula, umama. Where's the workshop? Workshop ise civic center. Le civic center, yeah. Ngo-11, 11 until half past 1 nizothola information ukuthi how you, because you must run these shops yourselves, yeah? Locals, if you can't run them here, advertise, get other entrepreneurs here beze ba-runele shop yenu, bayilise, ne? No, it's fine. Yeah, that's what we are doing, ne? Besicela mama ube Ngiyabona. ube neqiniso. Because sekusele. Ne.